Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi, met wa ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai. Ƀing kơpul krŭ Yuan ñu iâu gah kơpul ñu iâu Đảng Cộng Hòa. Anŭn ñu iâu kơ tơlơi hơdră anai, ñu yap phỏng vấn lãnh đạo ñu iâu tổ chức chính phủ quốc gia lâm thời Việt Nam. Anŭn tơlơi anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh hơdră kơ tơlơi Đào Minh Quân anai. Anŭn ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai lĕ Cộng sản ñu mưč mač ñik ñak mă sơkai Đào Minh Quân ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Pơ tơdah ƀu hmâo tơlơi dưi, yua hơget grăp thŭn ƀing Yuan ñu huĭ lĕ ur krao rŭng ƀơi anih čar tač rơngiao. Mơ̆ng anŭn laih dơ̆ng djru ngă từ thiện lu anih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, tơ̆ng prăk pơ ñu mă. Anŭn ta sem lăng hơdră kơ kơpul ƀing Cộng sản ñu mưč mač kơ tơpul kơ ñu iâu Đào Minh Quân anai, kơ tơpul ñu iâu kiă kriê lâm thời Đảng Cộng hòa Việt Nam. Anŭn ta ƀuh ƀing phóng viên ñu tơña kơ bruă tơlơi hiư̆m pă tui ih ƀuh hơdră kơ Đảng Cộng sản mơ̆ng anai pơ anăp. Laih hiư̆m ƀơi kơ tơlơi hơdră keh kal amăng tơlơi phiăn. Tơ Mi ủng hộ kơ ñu, laih dơ̆ng brơi kơ ñu kiă kriê lŏn čar hăng tơlơi tŭm thŭn sui laih truh anai. Anŭn ñu hmâo chính sách phrâo ră anai hơdră kơ čar Mi ră anai lĕ ñu mơkra kơ abih bang phung djuai mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn mơnuih ñu iâu tị nạn chiến tranh. Laih dơ̆ng tị nạn chiến tranh, tŏ mơ̆ng thŭn 75 truh pơ anai, bruă hơget ñu djru kơ ană ƀôn sang. Anŭn hơnai ta dŏ tơña Yuan pia kơndat kơ hơi, kơ abih bang mơnuih, ƀing mơnuih tị nạn dŏ anih čar Mi, đa lu anih mơkă čar mơkŏn. Anŭn mơi kiăng brơi ih hmư̆ sem lăng tơlơi video rup ƀơi tlôn anai, hăng tơlơi Đào Minh Quân anai, kơ Đảng Cộng Hòa. Kơ mă bruă ñu iâu phỏng vấn lãnh đạo tổ chức ñu iâu chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời. Tơña anai, anŭn mơi brơi sem hmư̆ ƀơi ta. Bơni abih bang sem hmư̆ tơlơi Yuan. Tuy nhiên, vào cuối buổi, Phố Bolsa TV cũng đã được sắp xếp một cuộc phỏng vấn với ông Thủ tướng Đào Minh Quân. Và chúng tôi sẽ tiếp xúc với hai vị là Trung tướng Nam Sơn Nguyễn Đình Khương bên cạnh chúng tôi và ông Quốc vụ Khanh Hoàng Vạn Lý, người ngồi bên cạnh, để tìm hiểu về chủ trương, đường lối, hoạt động của tổ chức này. Xin kính chào hai vị. Tôi là Trung tướng Nam Sơn Nguyễn Đình Khương. Trước hết xin kính chào quý vị khán thính giả của TV Bolsa và chào ông nhà báo Vũ Hoàng Lân. Tôi là Quốc vụ Khanh Hoàng Vạn Lý, gọi ngắn là Vạn Lý. Kính chào quý khán giả và kính chào ông nhà báo. Trước hết, Phố Bolsa TV xin cảm ơn quý vị ở đây cũng như là ông Thủ tướng Đào Minh Quân cũng có mặt ở đây, đã nhận lời trả lời phỏng vấn và được cho phép Phố Bolsa TV sẽ đặt ra ba câu hỏi với quý vị trong thời gian hạn hẹp của quý vị. Câu hỏi thứ nhất xin được đặt ra là quý vị có thể cho biết lịch sử thành lập của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, cơ cấu hoạt động, nhân sự, tài chính, cũng như chủ trương đường lối của tổ chức ạ. Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời được thành lập bởi ba thế hệ, thanh niên, trung niên và lão niên. Ok. Yua anŭn yơh, yua tơlơi, kơ tơlơi ñu mơdơ̆ng hăng tơlơi mă bruă hmâo tlâo kơdrĕč. Ñu sa kơ tơlơi ƀing thŭn tha, ñu djă akŏ mơdah. Tal dua, ƀing hlăk ai. Tal tlâo, ƀing čơđai phrâo truh. Yua hơget ñu mă anŭn, ñu mă tơlơi anŭn kah tui pơhrăm kơ ƀing anŭn, ƀing anŭn yơh tui kiă kriê lŏn čar. Kiăo tui kơ ñu mă bruă hơdră chiến lược tơ ñu. Anŭn ta ƀuh tơlơi ñu mă bruă anai tơdah ta lăng mơ̆ng taih anai čring ñu hơget ƀu găl ôh. Mă bruă kiăng kơ ană biă đôč mă, pơ ñu ƀu ngă gir ôh, ƀing ñu tha laih. Pơ tơdah ta pơhrăm, tui ta lĕ tui hăng ƀing ñu lĕ anŭn. Pơhrăm ta mă ană biă ñu rơgơi ta mă thâo ta mă ngă bruă. Samơ̆ ƀu tŭ ư ôh, mơ̆ng bruă sui thŭn anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua tui anŭn yơh tơlơi ñu iâu tổ chức chính phủ cũng như iâu quốc gia Việt Nam lâm thời anai lĕ ta ƀuh anai lĕ đình trệ sui pơmă. Mơ̆ng hlâo adih. Laih dơ̆ng hiư̆m ñu kơnơ̆ng ñu pơhrăm đôč, ƀu hmâo nao anŭn samơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ kơ ñu lĕ pơrăt. Či ƀai bằng chứng Cộng sản lĕ kơ ñu hmâo pơrăt, mơnuih pơrăt, Yuan pia khủng bố. Leh dơ̆ng kơ tơlơi mă bruă hơdră anai ƀuh ñu pơhrăm, kơ pơhrăm rĭm čar, ñu pơhrăm nanao nanao, samơ̆ kơ tơlơi pơdah đĭ mơ̆ng tơlơi nao pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam klĕ nao ur ƀu ƀuh. Tổ chức pơkŏn đĭ nao. Leh tổ chức anai ƀuh nao. Tổ chức anai lĕ kơnơ̆ng djru prăk, tơlơi kơnăp ñu truh prăk. Ñu đa mơkŭn anai truh prăk djăp anih. Tơm dua. Anŭn mơi brơi sem mơ̆ng kơ tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Cấp tốc để mà thay thế cho Việt Nam Cộng Hòa khi mà phải rút lui để mà bảo toàn lực lượng. Thì qua bên quốc ngoại đã thành lập ra chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời. Nó xảy ra trong nhiều giai đoạn và có những cụ mà thành lập đầu tiên là cụ Nam Trân, cụ Nguyễn Trân. Thì khi những các cụ càng lớn tuổi lên thì các cụ có sức yếu, do đó các cụ đã nghĩ ra và tìm ra được một người có một cái tên rất là đẹp, là đẹp từ cái tên cho đến cái việc làm, đó là Thủ tướng Đào Minh Quân. Thì cái lịch sử bắt đầu từ Thủ tướng Đào Minh Quân để làm gì? Chúng ta, đất nước chúng ta phải cần có một minh quân. Thì tất cả những các vị cai trị từ xưa tới giờ, tất cả đều là vô đạo. Và hoặc là họ chỉ đứng lên vì cái tên là con trời mà thôi. Do đó ở đây chúng tôi bắt đầu lặp lại từ đầu, làm một chính phủ do dân mà ra. Thì do dân mà ra, và những người bảo vệ có kinh nghiệm bảo vệ nước mà ra. Do đó, Thủ tướng Đào Minh Quân của chúng tôi là một người võ biên, nhưng lại là một người có lòng độ lượng và có tài, có đức, do đó đã được chọn. Xin ý kiến như thế này. Xin ông nhà báo hỏi một câu hỏi ngắn gọn. Dạ. Ông hỏi một câu mà dài như thế là rất là khó trả lời. Dạ, sở dĩ lý do mà có câu hỏi dài như vậy là vì cũng muốn dồn lại cho nó đủ ba câu hỏi. Xin quý vị tiếp tục cho cái phần gọi là cơ cấu nhân sự, vấn đề tài chính cũng như chủ trương đường lối của tổ chức ạ. Anh hỏi động vào cái chỗ mà chúng tôi không có muốn ai biết cả. Bởi vì chúng tôi làm với tấm lòng thành và chúng tôi có mặt ở khắp nơi. Do đó, cái nguồn tài trợ tài chính chúng tôi không có lấy gì của ai cả. Và chúng tôi làm với nhiệt tình. Và chúng tôi là con dân của nước Việt, chúng tôi làm những người hầu việc cho dân. Do đó, của chúng tôi á, những người của chúng tôi rất là có thể 90 triệu người. Dạ, xin được góp ý như thế này. Ông muốn hỏi cái sự hình thành cái cơ cấu và nhân sự phải không? Dạ. Và tài chính. Dạ. Đầu tiên sự hình thành. Tại sao có chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời? Vì cái chính phủ Việt Nam Cộng Hòa là một chính phủ duy nhất hợp pháp của dân tộc Việt Nam, đã được nhân dân Việt Nam bầu ra. Trong lúc đó, chính phủ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là một công cụ của Đảng Cộng sản mà thôi. Và cái chính phủ Việt Nam Cộng Hòa đã được thế giới thừa nhận là hợp pháp trên cái diễn đàn quốc tế qua cái Hiệp định Paris. Và sau đó thì đã bị quân Trung Cộng và quân của Liên Xô với cái đội quân tay sai của Bắc Việt đã tràn qua và đánh chiếm miền Nam. Cho nên cái chính phủ Việt Nam Cộng Hòa phải chạy ra nước ngoài và thành lập một cái chính phủ lưu vong. Cái chính phủ lưu vong đó là chính phủ Việt Nam Cộng Hòa đó, tức là thành phần dân sự và sự hình thành của chính phủ đó đã được thành lập từ năm 1990, như ông đã thấy ở trên cái logo. Đó là thành phần và dân sự. Còn tài chính thì chúng tôi không có quyền phát biểu. Rồi ông muốn hỏi cái gì nữa? Về cái cơ cấu của chính phủ. Ok, bơni ayŏng adơi met wa, mơi tlaih čun mơ̆, ană ƀôn sang ta hmư̆ kơ tơlơi ñu tlaih čun, tơlơi tŭm tiap triă, lĕ mă bruă. Tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ, kơ ta sem tăng dơ̆ng tơlơi mă mơnit anăp dơ̆ng kơ mă đung ƀuh brơi kơ ñu yua Đảng Cộng Hòa. Tui Đào Minh Quân anai lĕ ñu mă bruă leh dơ̆ng yua ñu hmâo yua kơ ngăn pô hlơi ôh. Leh dơ̆ng ñu lĕ kiă kriê ñu lâm thời. Anŭn ñu hmâo tui phun kha kơ ñu, leh dơ̆ng hmâo kông ngăn mơ̆ng pă ñu biă. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ƀơi pơdah tui, ƀuh tui kơ triă tơpul Yuan ñu krŭ. Pơkơdơ̆ng hăng ƀôn sang mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô dua, kơnuk kơna Yuan ngŏ Yuan yŭ anai ƀu dua. Kơkuh bơni ayŏng adơi pô pơala khăp iêng sĭt lăng.